Борындан ирәндек хакмар буйлары башкорт халык йырдарын, көйдәрен, бәюләрен, фольклорның башка төрле жанр өлгеләрен иҗат итүче, уларны классик кимәлдә башкаручы һәм күз караһылай һаклап килер буыннарга тапшыручы Мәхмүд, Гыйльмияза, Заһида, Буранбай, Сибай, Габид, Хәмид, Биргали, Гөльяхан, Абдрахим, Галиәстән, Шәйхислам, Гыният, Гата, Кәрим кеүек шәхестәре менән дан тоткан. 20-нче буат башында фольклорчы Сәсән Мөхәммәтша Бурангуловтың мәшһүр курайсы Сәсән Габид тураһында безнең көндәргә тиклем яшәмәһә, уның менән башкорт фольклорының 90% ергә күмелер ине дип әйткәне булыр. Юккамыни башкорт халык йыр моң быйыл классикаһының авыз тел иҗадының иң тос өлеше ошо төбәктә язып алынган. Халык бар икән, яшәй икән, уның иҗады ла һүнмәй. Заманалар үҙгәрә килә, яңы шарттарда дәвам итә. Халык иҗадын өйрәнүселәр, уны артабан үстерүселәр асылда милләт рухын һаҡлауға хеҙмәт итә. Замандашыбыҙ, ысын мәғәнәһендә бейеү сәсәне Йәүҙәт Зәйнулла улы Бикбирдин ана шундай шәхестәрҙең береһе ине. Күренекле тарихсы Әнвәр Әсфәндияровтың Башҡортостан ауылдарының тарихи ғилми белешмәһенән мәғлүм булыуынса, Күсейгә 18-нче быуаттың тәүге яртыһында хәҙерге Баймаҡ районының Темәс һәм 2-нче Отҡол ауылдарының шул заманда йәшәгән кешеләре нигеҙ һалған. 19-нчы быуат аҙағында йәшәгән Бирғәле Сәсән, башҡорт драма, аҙаҡ Сибай драма театрҙарының артисы булған данлы ҡурайсы Хәмит Әхмәтов, Советтар Союзы геройы Тәфтизан Миңлеғолов, филолог Ғалим Абдрахман Ғәлләмов, шағир Абдулхақ Игебаев, яҙыусы Таңсулпан Ғарипова, артистка Зифа Баязитова Күсей ауылынан сыҡҡан шәхестәр. 1952 йылдың 10 июнендә ошо ауылда Зәйнулла һәм Гөлнур Бикбирҙиндарҙың ишле ғаиләһендә 10-нсы булып ир бала донъяға килә. Йәүҙәт дип исем ҡушалар. Зәйнулла мәрхүм фронтҡа мен армия саҡта тош фронтҡа анда һуғышта булып, бер ҡулың алдырып ҡайтайын ошо йөрөнән. Шулай итеп, бер ҡул ҡулға ҡарамаҫтан әрһеҙ булды эшкә. Шулай итеп, 12 балам, 11 балама тәрбиәләнәләр. 13 балаларҙы еңдер ашыйына тамағын ысып, тедеп, қалып қоя тұрған. Мен енгенде ишектен генә ҡарап торам. Былар ничек йоҡлай икән дип. Теҙелеп йоҡлай торғандар. Иң өлкәне мынау торғайны. Ул Йәүҙәт шул тикте бәләкәй сағынан шу бейеүсе булырға алыр. Торып ала келеп, бәләкәс кенә түңгә ултырамы, ултырғысы ултырамы, шуның өҫтөндә бей, алмаша, идәндә бей етеп, мен тегене һуға торғайым, туҡмай торғайым. Гөлшат апай, һеҙҙең атайығыҙ ҙа бик оҫта бейгән тиҙәр бит. Мәжлестәрҙә. Ғәләмәт матур бейене. Инде бахырҡа юрып бей торғайым. Ағай, һеҙе менән саҡырышты бит. Атай ҡалай матур бей торғайым. Ағайҙар менән саҡырыштылар. Инде юрып бей торғайым. Әсәйем анан яман бейіне келіп тор. Шулай булды. Алар төлкә уйынға ҡыҙыҡһына торғайым. Әле шулай булғандар. Аталар onlar бақы іштікті хайбат кешелер болды. Бұлай қонақтықта жанынға бей тұрғайын хайбат. Гүлнұр Ингай мәрхүм инде, ол ярға өәс болды бек. Шолай. 13 бала тип тұрманылар, балаларын біз уқыттылар, ешкендірділер. Қайнаға хуңғысыр ауырып ятып кеттенде. Йәүҙәт бек шәп, сос малай болды инде, бәләкәстән. Мұның малайдарын бөтәһілі шәп. Шәп бала шулан арасында аҙыраҡ шәберәге лә була, төрҙөрһө була инде. Был бик соста, шәптә булды. Анан бит инде кешегә ярҙамсыл булды үҙе. Бер нәмә, ул бала саҡта, бәләкәс саҡта, әллә мин шу йәш килен булғанға микән, күбеһенсә беҙгә килеп, миңә ярҙам итешеп булатырға инде. Анан балыҡсы булды үҙҙәр инде малайҙар. Балыҡҡа китәләр, балыҡтан киһәләр инде. Мин апарып, мәйенгә тигән был балыҡ биреп торған Йәүҙәт. Бәләкәйҙән бейене, нисә эштәр шу
11-12 яш тирәһендә булдым икән. Бейеүсе булды инде. Яраусыла булды, шәп булды. Йырланымы? Ярданы ла, бейене лә. Яудәт атаһы яғынан Бекбирҙиндәр, әсәһе яғынан Шәмсетдиновтар араһынан, яраусылығы, бейеүселеге, ҡурайсылығы менән дан тотҡан нәҫелдәрҙән. Мәсәлән, Аҡһаҡ ҡола йырының классик һаналған варианты 1940 йылда Темәстә Ғатауулла Бекбирҙиндан яҙып алынған. Шәйхислам Шәмсетдиновтың яланаяҡ утлы күмергә башып бейегәнен иҫләүселәр 80-нсе йылдарҙа бар ине әле. Оҫта ҡурайсы, ғөмүмән халыҡ сәнғәте маһире Ғәлиәстән Шәмсетдиновты 1940 йылда Өфөгә башҡорт драма театрына эшкә саҡыралар. Ҡан тарта тиеүҙәре шулдыр инде. Яудәт Бекбирҙин 8-нче класты тамамлағас, 1 йыл совхозда мал көтә һәм Стәрлетамаҡ культура ағартыу училищеһына уҡырға инә. Совет армияһында хеҙмәт иткәннән һуң 1977-85 йылдарҙа Башҡорт дәүләт филармонияһында тәүҙә ансамблдә, аҙаҡ эстрада сәхнәһендә бейеүсе булып эшләй. Шул йылдарҙа ул сағыу бейеүсе, үҙенсәлекле бейеү рәссамы Янғали Вахитов менән дуҫлаша. Ул ҡуйған ҡара тауыҡ бейеүен яратып бейей. Бәләкәйҙән бейеү сәнғәтенә тартылған Яудәт Бекбирҙин Өфөлә йәшәгән дәүерендә асылда Фәйзи Ғәскәров һәм Янғали Вахитовтың бейеү фәлсәфәһен өйрәнә тип әйтеп була. Яудәт Бекбирҙин 1985 йылдан 1996 йылғаса вафатына тиклем Баймаҡ районы мәҙәниәт йортонда эшләне. Бейеү ижад итеү ҡеүәһе һәр бейеүсегә бирелмәй. Ул заманда күп район һәм ҡалаларҙың халыҡ бейеүҙәре, ансамблдәре, репертуарҙары ике тамсы һыуҙай бер-береһенә оҡшай башлағайны. Сөнки Фәйзи Ғәскәровтың элекке уҡыусылары үҙешмәкәр коллективтарға башлыса уның бейеүҙәрен йәки шуға оҡшаш бейеүҙәр ҡуя ине. Яудәт Бекбирҙиндың ижад емештәре донъяға килә башлауы халыҡ бейеү сәнғәтенә яңы һулыш өрөп ебәргәндәй булды. Тәүге ҡуйылған ҡапҡа, колхоз йәштәре, ҡара ҡаршы, ҡара юрға бейеүҙәрендә үк уның ҡабатланмаҫ үҙ йөҙө булған ижадсы икәне күренде. Кешеләрҙең төрлө китеп барған хәрәкәттәрен өйрәнеп, төрлө ҡунаҡтарҙа, төрлө йыйындарҙа кешеләрҙең хәрәкәттәрен ҡарап, шул хәрәкәттәрҙән сығып, һәм дә баяғы фольклорҙан килгән халыҡтың ынйыларын йыйып, шуларҙан бөтәһен бергә ҡушып, башҡорт халҡына хас, бигерәк тә беҙҙең районға хас уның бейеүҙәре. Кискен йәштәр йыйылып сыға, ҡапҡа урлап, тау башында бейҙәр бит инде. Шул хәл һәр бер ауылда булған бит инде. Шуны күрһәтте, шуны сәхләштерҙе. Шунда беҙ аңланыҡ инде баяғы башҡорт халыҡ ижадының нимә икән, фольклор нимә икән, мин үҙем шунда саҡ башыма барып иткәндер инде. Бына ошо сәхнәлә Баймаҡтың талантлы йәштәренә фольклор бейеүҙәре һалыу Яудәт өсөн ғәмәлдә ижад лабораторияһы булды. Яудәттең бейеү ижад итеү маһирлығы даны тирә-яҡҡа таралды һәм уны күрше райондарға, өлкәләргә бейеү ҡуйырға саҡыра башланылар. Яудәт республикабыҙҙың Ғафури, Хәйбулла, Йылайыр һәм башҡа райондарында, шулай уҡ Силәбе өлкәһенең Арғаяш районында урындағы бейеү фольклорын өйрәнеп, Быҙыбыт уйындары, Юлғотло, Туңгәүер урманында һәм башҡа тиҫтәләрсә бейеүҙәр ҡуйҙы. Ул беҙҙең районда һүнеп ҡалған бейеү сәнғәтен тергеҙеп китте. Ул бейеүҙәрҙе ерлек материалында эшләй ине. Районға килеп төшкәс, ауылға килеп төшкәс, ул кешеләр менән аралаша, ололар менән һөйләшә, элекке боронғо таҡмаҡтарҙы тыңлай, ҡайһы бер тыпырҙауҙарҙы тыңлап ишетеп йөрөй торғайны. Күреп, киске уйындарға сыға. Әле лә бит ауылдарҙа киске уйындар, танцылар һаҡланған бит инде. Шунда сығып, ҡарап, аралашып йәштәр менән, бына шунан уның фекере тыуып, бик матур сюжетлы бейеүҙәр килтереп сығара торғайны ул. Үҙе ижад итә торғайны ул костюмдарҙы, эскиздарҙы үҙе әҙерләй торғайны. Көйөндө һайлай, костюмдарында бөтөн яҡлап үҙе эшләй торғайны. Яудәттең бөтмәҫ, төкәнмәҫ хеҙмәте менән халыҡ ижадына килтергән бөтмәҫ, төкәнмәҫ хеҙмәте беҙ юғары баһалайбыҙ. Ваҡытында бәлки баһа ла алып бөтмәгәндер инде ул. Быныһы ҡыҙғаныс, әлбиттә. Бөгөн инде бына ул бейеүҙәрҙе беҙҙең бурысыбыҙ һаҡлап ҡалырға.
Яуҙат өсөн бейеү йәшәү мәғәнәһе булды. Ул коллективтарҙы ауылдыҡы, район үҙәгенеке, ҡаланыҡы тип айырманы. Бейеүселәрҙең әҙерлек кимәленә ҡараманы. Эше өсөн әжерен дә алға ҡуйманы. Иң мөһиме бейергә теләүселәр булһын. Туған районында, мәҫәлән, төрлө хужалыҡтарҙа бөрйән яугирҙәре, күршеләрҙә ҡунаҡта, төйөләс буйында, белем эстәп уҡырға китеп барған шәкерттәр образын һынландырған Урал аша кеүек фольклор бейеүҙәре ҡуйҙы. Ғөмүмән, Яуҙат 300-тәнән ашыу бейеү ижад итеп өлгөрҙө. Уға ижад өсөн мөмкинлектәр булдырыуҙа, Башҡортостандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре тигән маҡтаулы исемде юллауҙа, фатир биреүҙә Баймаҡ районы һәм ҡалаһы хакимиәтенең ул саҡтағы башлығы Әкрәм Ниғмәтуллиндың хеҙмәте ҙур. Беҙҙең өйҙә ҡунаҡтар булды һине. Үҙе бер филармония артистары һымаҡ була торғайныҡ. Бейенек тә, йырланыҡ та, ҡурай ҙа уйнанылар. Шулай булды. Яуҙат инде үҙе бәләкәйҙән сәнғәткә тартты. Бейеү генә түгел, йырланы ла, ҡурайҙа ла уйнаны. Эсе бушҡанда шунда килеп, уйнап сығып китә торғайны ҡурайын. Бейеүгә ул бәләкәйҙән бейене. Ялан аяҡ тип торманы, ҡунаҡтар килһә, мәзлештә береһе ҡурай уйнаһа, тысҡылдығы сығарып, иҙәндә бейеп, аҡса йыйып ала торғайны. Яуҙаттың ижад лабораторияһы, Яуҙаттың бейеү ҡуйыу оҫталығы тураһында һөйләшеп алайыҡ. Ул һәр ваҡыт уйланып йөрөүсән булды. Нигә шул тикле ҡайғыра икән? Тип, мин эсемдән бошона торғайным аның өсөн. Нимә уйлап ултыраһың тиһәң? Яҡ, апай, яҡ, тип китә торғайны. Сынлап та шулай булды. Мына төндәрен йоҡламаны ул. Уй, алла, йоҡом килә бит, нишләп утты һүндерәңде яндыраң? Тора килә лә ул яҙа. Ята бирелә, тағы тора ла яҙа. Ҡасан йоҡлағандыр, иртәнсәк шул ҡағыҙҙы алып сығып китә торғайны. Барып бейеү һала инде. Шунан икенсе аҙаҡтан бигерәк шул тарихи бейеүҙәргә күсеп китте. Оҫтарып киткәс, тарихи китаптарҙы уҡыны. Библиотеканан сыҡмай, эҙләп алып, кәрәкле китаптарҙы уҡын инде. Шунан тағы бер ҡыҙыҡ яғы булды. Бер нәмәне белер китһәме, миңә килә торғайны. Сонайымды һалғанда ла ҡыҙыҡ булды. Ишектән инеп килә, яңы шапка алып кейгән. Мин кухнялә йөрөнөм. Һыйыр һатып, кәпәс алған сонайым, кәзә һатып, кәпәс алған сонайым, һыйыр һатып, кәләш алған сонайым дигәйнем. Минең шапкамдан көләңме, апай, ти. Юҡ, мына кәпәс алғаныңдаһың. Саян ер бар. Эйе. Шунан ысын ул шулай булған бит әле, ти. Хәҙер һөйләшеп ултырҙы ла сығып китте. Сығып китте лә әҙерәк йөрөнә кире килде. Сонайым нисегерәк булған әле. Таҡмағын әйттем. Таҡмағын әйттек тә. Апай, һин өлкән әбейе бул, йәш әбейен табам,
Дин исламды бабай айтам, бейу халайық. Ол бит мына көйделі өйде тапты, бейудерге. Көйлердің бүтін исемен білді. Ядып алған магнитофоны да жоқ, кешенекі хымақ. Хақлап тұтырға. Башында тұта біз. Халық бейудәрінің күбіхі тарихи көйдәр негізінде туған. Фәрзана апай әйтеуінсә, ысынап та Яудәт башқұрт халық йырдарын, көйдәрін яқшы білді. Ең яқын достары, туғандары арасында ойытқытып қына қурайда ойнаны, йырланы. Ошыға өстәп, халқының тарихын даими өйрәнүе, бейу рәссамы һәләтенә эйә булуы уның ижад лабораторияһының нигеҙен тәшкил итте. Башҡорт халҡының традицион бейу сәнғәтенә яңғыҙ башҡарыу хас. Яудәт һүнеп барған был традицияны үҫтереүгә айырыуса күп көс һалды. Ювелирҙар сәнескәлек менән тик башҡорт бейеүенә хас хәрәкәттәр ижад итте. Ол менің характерді аңлай алманы. Мен сені қойсам қарайым да, бір қараһаң, шаяның бір қараһаң, немәһең дейін де, алетке шаймақтың, әрбір кешінің өзінің немәһен қарап берген ол, характерін, аның атлашын, yüzün, неше керек ол бір кеше менен сөйлеше. Табиғат неше керек көре. Ол шуны аңлап, әрбір кешінің көңіліне еніп, шуны алып келіп шығарға тырышқандар. Әмана мені аңлай алманы. Һәм сыл булды. Уйлаған бейеүенә, холыҡ-фиғеленә ҡарап, башҡарыусыһын һайлай белде. Уға һәр хәрәкәттең мәғәнәһен төшөндөрөп, өйрәтеп, образды асыуға өлгәште. Күңеле тартҡан кеше осраһа, ҡайһы бер бейеүҙәрен, мәҫәлән, Йөҙ үксә, Ҡыҙҙар байығы, Ҡара һаҡалды яңы редакцияла ижад итте.
бейүчеләренә хас хамак, такмак әйтеп бейү һәм башка дәртләндерү ысулларын куллана белде. Бейү моңын, тыпырлау матурлыгын аныграк күрһәтү максатында кайһы бер мәлдәрдә музыкаль озатуда пауза, кайһы бер бейүләрдә озын көйләрдә оста файдаланды. Сонайым, Хәтү Әминский кеүек искиткеч милли колоритлы бейүләр, Каһым Түрә, Кара Һакал, Игзаков кеүек хоклангыч тарихи хореографик күренештәр иҗат итте. Язат агайдың әлеге ничек бию алган ул уйлай, был шулай булган Кара Һакал. Менә аның шуны булган бит, моны булган, мин аны берен дә белмәйнем. Шуннан ул бию ала башлагас, шул материалларны, язма материалларны укып танышырга туры. Шуннан да шулай булган икән. Язат агай дөрес сөйли икән. Ижад кумары шикһеҙ ине. Айырыуса Караван һарай тарихи хореографик композицияһында ул үҙен ысын мәғәнәһендә киң планлы бейеү сәсәне итеп танытты. Яудат Бикбирҙиндең бейеүҙәрен башҡарған Ирәндек ансамбленең сығыштары башҡорт халыҡ бейеү сәнғәте байрамы дәрәжәһенә күтәрелде. Был сығыштарға илебеҙҙә генә түгел, Испанияла, Францияла, Германияла, Италияла, Бельгияла ҡайнар алҡышланылар. Мең 1995 елда беренче Бөтә дөнья башҡорттарының ҡоролтайына арналған Урай байрамында бейеү бәйгеһендә иң төп приздарҙың бөтәһендә тиерлек Яудат Бикбирҙиндең бейеүҙәре яуланы.
генерал Игзаковтай 1812 жылда бик каты шул мәлдә теге шаянда кеше булган тейинде шуны һин алырга тиешсең дигәс, хәзер мин сыгып, эй бейем, шан тәкем шулай дип төнен көнен бер 10 көн 10 төн шу ырдыкла йоклап, икебез шу бейүдә халып бөттек дигәндә хәзер минем мимика сыкмый да куя хәзер. Сыкмагас, ята мине нәмә алдына, көзгө алдына куеп куйды. Син шуна торган пока кашымды күтәреп, яман итеп карамаһаң, эргәмә килеп йөрмәде бит инде хәзер. Хәзер шул көзгөгә килеп карап торды хәзер, эй күтәрәм кашты, 2 кашты күтәрәм бит инде хәзер. Ләкин тырыша торгас, яман итеп карарга өйрәнеп алдым хәзер. Шай генерал шулай айтып торып. Һәм ятагай булды дип хәзер бейүләрне карарга булды инде. Карап хәзер вис халган бейүгән сыгып бейеп нәмәшләгән туктагыстан болай булмай, икенче итеп эшләп карар дип шул 10 көндә, 10 төндә халып үтте инде шунда. Әкрәм Әгъзәм улы Нигъмәтуллинның тәкъдиме менән оештырылган һәм 1996 елда Баймакта үткәрелгән Байык бәйгеһе өчен Гәүдәт Бикбирдин авылдардан башкаручыларны һайлап алып тистәләгән бейеү. Шул исәптән үсәргән байыгын,
Туңгауыр байыгын, Тамян байыгын, Кызлар байыгын, Ушан байыгын, Киннебай байыгын, Нигъмәт байыгын ижад итте. Ашыгыс рәвештә ижад итте. Бәлки көндәре һанаулы калганын, был байрам үзенең һуңгы аккош йөрү икәнен һиҙенгәндер ҙә. Яудат гомеренең адагынаса кешелекле, ихлас, ярдәмсыл, намыҫсан һәм бер катлырак булды. Һуңгы сифаттарын көнләшеүселәре оҫта файдаланды, уны эскелек упҡынына һөрәне һәм арабыҙҙан йәшләй китеүенә булышлыҡ итте. Шағир Фәнил Әбделмәнов дуҫын юҡһынып йәшлек гәзитендә «Һин үҙеңсә йәшәнең дә, үҙеңдең фатирың һымаҡ шар асыҡ күңелеңә кемдәр генә инеп сығып йөрөмәне икән, яманы ла, яҡшыһы ла, эшләйһе эштәрең күп ине. Соңрау торнаны үҙеңсә генә һалырға тейеш инең, тарауыл бейеүе тыуырға тейеш ине, Урал батыр эпосынан хореографик сюжеттар донъя күрергә тейеш ине» тип яҙҙы. Асылда Яудат пәйғәмбәр йәнле бейеү сәсәне булды. Уның менән беҙҙең бер ҙур хыял бар инде. Ҡустым, беҙ һинең менән бер ҡая аҫтында барып, ут яғып, усаҡ яғып, шунда ҡора уйнап, шунда бейеү һалырбыҙ инде. Шундай ҙур үкенес ҡалды инде. Бик үкенес, шундай ҙур шәхесебеҙ юғалтҡаныбыҙ. Һаҡлай алманыҡ инде. Беҙ һөйләшеп йөрөгәйнек, менә ише бер 3-4 көн үтә, менә байрамдар, анда май байрамдары, шунан һуң менән һиңә барам да бер бейеү һалып бирәмен тип йөрөнө. Менә насип булманы инде. Һаҡлап алып ҡала алманыҡ инде. Бөгөн дә беҙ Яудат ағайҙың бейеүҙәрен күргән һайын бына үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың күңелен күргән һымаҡ булабыҙ. Дәртләнәбеҙ, һағынып уны иҫкә төшөрәбеҙ. Һәм бына Яудат ағайҙы шул тиклем ныҡ юҡһынабыҙ. Баймаҡ районының мәҙәниәт йортона Яудат Бикбирҙиндең иҫтәлегенә таҡта таш ҡуйылған. Ирәндек халыҡ бейеүҙәре ансамбленә һәм Күси ауылының күркәм урамдарының береһенә Яудат Бикбирҙин исеме бирелгән. Яудаттың бейеүҙәре уның үҙенә мәңгелек һәйкәл. Аның бейеүҙәрен күбеһе бейәсәктәр. Әле анда беҙ әле 4 йәшлек, 5 йәшлек балалар бейендә. Улар әле үҫеп етәләр, алар ошо бейеүҙәрҙе отоп алыр әле. Отау, ул әле буласағы. Шундай балаларға, шунан урта кешеләргә шундай ҙур мирас ҡалдырҙы. Мирас, емеш ҡалдырып инде, сәсеп рух ҡалдырыу ул ҙур аның ниһе значениеһен бөтән, заслуга тип әйтергә беләйем. Башҡортто юҡҡа тәбиғәт балаһы тимәгәндәр. Яудат Бикбирҙин ысын башҡорт, ысын тәбиғәт балаһы булды. Тәбиғәттә кешеләрҙә нимә күрә, халҡының холоҡ-фиғеле, тарихы тураһында нимә белә, шуларҙы бейеү хәрәкәттәре ярҙамында һынландырырға, бейеү теле менән һөйләргә ынтылды. Йыл һайын яҙ еткәс, Күсейҙән алыҫ түгел Аҡланға изге ҡоштар, торналар осоп килә. Сыңрай-сыңрай уйнайҙар, бейейҙәр. Һуңғы осор улар моңһоуыраҡ һымаҡ. Бәлки нишләп беҙҙең бейеүҙе ҡуйып өлгөрмәнең тип Яудатка үпкәләйҙәрҙер. Бәлки Яудаттың сәләмен тапшыраларҙыр.